Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabat, teman-teman baik dari Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei Darussalam, apa khabar semua? Semoga sentiasa sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, serta dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, selamat pagi dan selamat datang di Herbal Channel. Okey teman-teman, sahabat-sahabat, pada pagi ini saya ingin perkenalkan, ingin kongsi bersama mengenai pokok cakar ayam. Pokok cakar ayam ini ialah pokok renek yang tumbuh liar di kawasan kebun sawit, yang jarang juga tumbuh. Ini saya pernah cari, baru jumpa. Inilah dia pokoknya. Pokoknya cantik, dengan daunnya halus-halus seperti cakar ayam. Okey, tapi pokok ini juga ramai yang tidak tahu dan tak berapa kenal apakah khasiat dan manfaat daripada pokok cakar ayam ini. Okey, sekarang saya ingin terangkan, saya ingin jelaskan apa fungsi dan manfaat daripada pokok cakar ayam ini. Sebab daun cakar ayam ni, pokok cakar ayam ini adalah tanaman dengan bentuk daun yang terlihat unik, ya, kerana bercabang dan terlihat seperti cakar atau ceker ayam. Okey. Daun ini juga memiliki sebutan berbeza-beza, seperti ada yang sebut daun ni panggil kipas gunung, ada nama dia daun paku, dan beberapa sebutan lainnya. Dalam daun cakar ayam ini mengandungi glikosida, alkaloid, saponin, dan masih banyak kandungan lain yang boleh digunakan untuk menyembuhkan beberapa penyakit. Okey. Pertama, daun cakar ayam ini boleh digunakan sebagai ubat alami atau semula jadi untuk menurunkan kadar panas badan ketika demam, dan juga menyembuhkan gejala yang menyertai seperti sakit kepala. Untuk cara menggunakan daun ini, boleh diambil sari patinya atau juga boleh merebus daun cakar ayam ini dan kemudian diminum untuk menurunkan demam dengan cepat. Ini untuk fungsi atau kegunaan khasiat pertama. Okey. Yang kedua, boleh menghentikan pendarahan. Daun cakar ayam ini boleh dipakai untuk menghentikan pendarahan kerana mimisan atau luka terbuka. Cara menggunakannya ialah cukup mudah, iaitu dengan melumatkan daun cakar ayam ini kemudian diaplikasikan pada area atau tempat yang mengalami pendarahan untuk membekukan pendarahan secara cepat. Okey, maknanya dia cepat. Bila ada sakit luka, tampal dengan ini, dia akan sembuh dengan pendarahan dengan cepat. Okey. Lepas tu anti kanser. Okey, anti kanser ni terutama solusinya ialah untuk menjadi khasiat selanjutnya dari daun cakar ayam ini untuk pencegahan beberapa jenis kanser. Hal ini
boleh terjadi kerana dapat daun ceker ayam mengandungi antioksidan tinggi sehingga boleh menangkal radikal bebas penyebab kanser. Terutamanya pihak perempuan yang ada kanser payudara, silakan ambil ini. Selepas itu basuh, tumbuk, tampal di tempat yang terkena kanser, macam kanser payudara untuk bagi perempuan. Okey. Untuk yang keempat, untuk meredakan radang. Okey, peradangan yang terjadi pada tubuh juga boleh diatasi dengan menggunakan daun cakar ayam. Okey, dengan daun cakar ayam. Seperti contohnya radang mulut atau radang tenggorokan. Radang mulut atau radang tenggorokan. Okey, tidak hanya menyembuhkan, namun daun ini juga boleh mengurangi rasa sakit yang timbul kerana peradangan dan infeksi tersebut. Okey, untuk kelima, boleh membersihkan darah. Okey, boleh membersihkan darah. Daun cakar ayam ini juga boleh dikonsumsi atau diamalkan untuk membersihkan dan menyaring darah dari berbagai kotoran yang mengalir di seluruh tubuh. Okey, untuk pencegahan berbagai penyakit dalam dan penyakit kulit berbahaya. Ini untuk khasiat untuk pembersihan darah untuk yang kelima. Okey, yang keenam ialah anti racun. Okey, anti racun anti racun. Keistimewaan selanjutnya dari daun cakar ayam ini juga boleh digunakan untuk mengeluarkan racun dalam tubuh kerana memang memiliki kandungan untuk melawan racun dan mencegah racun tersebut mengendap di dalam tubuh. Okey, banyak ni kan. Itulah kegunaan-kegunaan. Okey, yang ketujuh, untuk menjaga kesihatan ginjal. Salah satu organ penting dalam tubuh yakni ginjal berguna untuk menyaring dan mengeluarkan limbah sisa metabolisme dari dalam tubuh. Okey, sehingga kesihatan perlu dijaga dengan baik. Mengkonsumsi daun rebusan daun cakar ayam ini sangat efektif untuk menguatkan ginjal sehingga boleh tetap bekerja seperti biasa. Okey. Yang ke-8, daun cakar ayam ini boleh mencegah penyakit infeksi saluran kemih. Ini dia. Infeksi saluran kemih atau ISK adalah infeksi yang terjadi pada saluran kencing yang membuat seseorang akan kesulitan saat buang air kecil. Daun cakar ayam ini boleh digunakan untuk mengatasi penyakit tersebut secara alami hanya dengan minum air rebusan cakar ayam ini dengan teratur. Okey, inilah dia cakar ayam. Khasiat ke-9, boleh menyembuhkan tulang patah. Okey, seperti yang kita ketahui, jika tulang patah sangat sulit disembuhkan dan memerlukan waktu atau masa yang lama untuk membantu memproses penyembuhan tulang patah tersebut boleh dilakukan dengan menggunakan daun cakar ayam yang sudah cukup ampuh untuk mempersingkat waktu penyembuhan. Ini khasiatnya untuk yang ke-9. Okey. Yang ke-10, boleh menyembuhkan penyakit kulit.
Ada begitu banyak jenis penyakit kulit seperti kurap, gadas, panau, gatal-gatal, dan jenis penyakit kulit lainnya. Okey. Segala jenis penyakit kulit ini tidak hanya boleh mengganggu kenyamanan, namun juga merosak penampilan seseorang. Untuk mengatasi penyakit kulit tersebut, daun cakar ayam juga boleh digunakan sebagai ubat luar dengan cara menghaluskan daun cakar ayam ini, lalu diaplikasikan pada bahagian kulit yang terkena dan diganti secara berkala ketika pasta daun tersebut sudah mengering. Ini untuk 10. Yang ke-11, mengatasi perut kembung. Perut kembung adalah salah satu gangguan kesihatan dengan gejala seperti terasa penuh di bahagian perut dan sulit buang air, masuk angin serta buang gas. Selain itu, perut kembung juga sering disertai juga dengan peningkatan suhu tubuh yang akhirnya memicu demam dan berbagai penyakit berbahaya lainnya. Untuk mengatasi perut kembung, daun cakar ayam boleh digunakan dengan cara minum air rebusan daun cakar ayam ini selagi masih panas-panas kuku. Okey. Untuk yang ke-12, pengubatan diari atau sakit perut. Daun cakar ayam ini juga menjadi solusi sakit perut yang sangat murah dan mudah didapat yang boleh menyembuhkan diari atau sakit perut dalam waktu cepat. Anda boleh minum air rebusan daun cakar ayam ini hingga diari boleh disembuhkan. Okey, yang ke-13, menyembuhkan rematik. Rematik adalah penyakit yang menyebabkan timbulnya rasa nyeri dan pegel atau sakit-sakit di beberapa anggota gerak, khususnya area persendian. Sedangkan untuk gejala yang ditimbulkan sendiri tergantung dari jenis penyakit rematik dan bagian mana yang terkena rematik tersebut. Untuk mengatasi rematik ini boleh menggunakan daun cakar ayam dengan cara merebusnya daun tersebut dan gunakan air rebusan selagi masih hangat atau sangat panas untuk memproses bagian tubuh yang terkena rematik atau sakit-sakit sendi. Okey, untuk ke-14, untuk mengubati batuk. Batuk merupakan respon alami yang dilakukan tubuh sebagai sistem pertahanan pada saluran pernafasan yang terjadi ketika ada gangguan dari luar. Respon batuk tersebut boleh menjadi untuk membersihkan lendir dan juga beberapa faktor penyebab iritasi atau bahan iritan seperti asap dan debu agar boleh keluar dari paru-paru. Daun cakar ayam ini boleh dijadikan solusi batuk dengan cara minum air rebusan daun tersebut selagi masih panas-panas kuku. Okey, yang selanjutnya, daun cakar ini membantu menyembuhkan amandel. Radang amandel merupakan peradangan yang terjadi pada tonsil atau amandel kerana bakteria. Saat seseorang mengalami radang amandel ini, maka ada beberapa gejala yang timbulkan seperti sakit di bahagian telinga, sakit kepala, demam, sakit tenggorokan saat menelan dan juga batuk. Daun cakar ayam ini juga boleh dikonsumsi. Boleh dikonsumsi untuk menyembuhkan radang amandel lebih cepat. Tengok ini dia. Okey, yang
Yang ke-16, anti-neoplasma. Neoplasma merupakan pertumbuhan abnormal, akan tetapi bukan merupakan kanser yang boleh terjadi di seluruh bagian tubuh. Neoplasma ini berasal dari bahasa Yunan, yakni neo yang berarti baru dan plasma yang berarti pembentukan atau penciptaan, sehingga jika diartikan sebagai pertumbuhan abnormal jaringan baru. Air rebusan daun cakar ayam juga boleh Anda konsumsi secara teratur karena memiliki sifat anti neoplasma. Okey. Dan pembentukan atau penciptaan, sehingga jika diartikan sebagai pertumbuhan abnormal jaringan baru, air rebusan cakar ayam juga boleh Anda konsumsi secara teratur kerana memiliki sifat anti neoplasma. Okey, yang ke-17, boleh mengatasi radang paru-paru. Radang paru-paru merupakan salah satu jenis penyakit akut yang ditandai dengan infeksi yang terjadi pada parenkim paru-paru yang disebabkan kerana bakteria atau virus, dan boleh menyerang kantung udara kecil pada paru-paru atau disebut dengan alveoli. Alveoli artinya akan dipenuhi dengan cairan yang sudah terinfeksi, sehingga akan mengurangi kapasiti paru-paru serta persediaan oksigen. Okey. Seperti beberapa jenis penyakit lain, radang paru-paru ini juga boleh diatasi dengan mengkonsumsi air rebusan daun cakar ayam, yang sekaligus juga boleh meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Okey, yang terakhir, yang ke-18, membantu menyembuhkan korio atau karsinoma. Okey, karsinoma adalah jenis tumor ganas yang berasal dari jaringan mengandungi tromboblast seperti wili dari plasenta, lapisan trombofum yang sedang tumbuh, aboli sel-sel tromboblast di berbagai bahagian tubuh, dan juga gelembung molar. Air rebusan daun cakar ayam ini juga boleh diminum untuk membantu menyembuhkan penyakit karsinoma lebih cepat. Manfaat daun cakar ayam tidak hanya cantik untuk dijadikan tanaman hias, namun berbagai kandungan dalam daun ini juga berguna untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit dari mulai ringan hingga berbahaya. Okey, tanpa menimbulkan efek samping. Semoga Okey, sahabat, semoga ulasan saya ini kali ini boleh bermanfaat dan menambah pengetahuan anda sekitar pengubatan alami ini. Okey, sahabat-sahabat, teman-teman, itu saja keterangan daripada saya. Semoga berguna, semoga bermanfaat. Apa yang saya terangkan ini mengenai daun cakar ayam. Cakar ayam ini sangat cantik, daunnya halus, tapi sangat berguna untuk kesihatan tubuh kita. Okey, sahabat-sahabat, itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat, semoga berguna kepada teman-teman, sahabat-sahabat di luar sana. Jangan lupa like dan komen serta subscribe channel saya, sahabat-sahabat. Kerana tanpa sahabat-sahabat, channel saya ini tidak akan berkembang maju. Okey, sahabat-sahabat, teman-teman, dengan akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.